I tilbas ay ttlebbisent akka, deg zik daɣen d lxalat i yettlebbisen akka ixxamen? Ah, deg zik lxalat, ulac ttlebbis i yergazen, lxalat kan. Tura kan i yebɣa Rebbi ad ibeddel taswiɛt, atan, lḥemdullah. Waqil. Tewɛer lxedma ya mmi. Ha? Tewɛer lxedma-agi. Amek i tewɛer? Ha? Amek i tewɛer? Tagi d taṭṭla. Ma telha, yettfaṣil-is akk lxedma-agi n netta ya mmi. Ṭaɛan, zik-nni d, tura ixdem ssiman d aḥercaw. Ɣas. Tura ɣas a mmi. D acu i yellan? Tura yerra lḥal. Yerra lḥal. Yerna yeɛjeb-ak. Awah, a mmi, d ḥedd yeɛnu s temɣer ur nednus ara. D ḥedd ayen ara d-yinin aya ad txedmeḍ deg waya, ḥeqq Rebbi ma ččiɣ teswulfeɣ-t. Imi d axxam-nneɣ yerna yeɛjeb-ak i kečči, akken i tebɣiḍ terwaḥ. Aya, wac qqaren souvenir. Ya. Wallah. Ah, ẓriɣ. Akka, souvenir. Tajaddit. Yemma-twen ɛemma-s. Ha? Wen ɛemma-s neɣ? Wiya. Ya. Neɣ lḥaǧa, s-asen wenneɛ, imar wenneɛ ttelbis, amek ara s-wenneɛ, deg waya wenneɛ. Ya. Tunneɛ. I tawliwin kkatent deg uɛrur, aql-i kkateɣ deg-sent. Zeɛma tfakemt ass-aya? Ah. Tfakemt? Nfak. Ad tfak taɛrict. Nfak. Azal lḥiṭ-agi. Aniwa? Azal wa. Winna, winna kan. Wa atan iruḥ ifuk, wa iruḥ ifuk, mazal wa. Termes ay tkemmel taɛrict, ay lxir lehna tfak. Ad testeɛfuɣ daɣen yiwen wass, ad nessifel drus, ad tkemmel ɣer da, drus ɛad ɣer anezgum. Deg lḥiṭ-is. Ama d lbuɣ, ma d ifassen. Ligat-nni. Ha? Ligat-nni kan i d-icfan. Tufem ligat-nni? Wallah, ila ur nqel ligat ay ḥeqq Rebbi. Tufem ligat-nni neɣ tnin? Ha? Ligat-nni. Ligat ay tent-tɛedda deg-sent daɣen. Taklit.